case 232, René Kilindou. Thank you. Can you please call the first witness? Mr Patrick Lablache. I, Patrick Lablache, swear that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God. Thank you, Mr Lablache. Very nice to see you again. Always nice to see you. Today, we have called you in relation to three cases. We're on the same page today? Yes, three cases. 0193 in Delore, case 009, Jimmy Zat, and case 151, Adeline family. So, do you want to start with Mr Delore? Yeah. So he claims that the land of his grandfather, Mr Joseph Maxim Delore, parcel number J740, was unlawfully acquired. And he alleges that the acquisition was motivated by the fact that Joseph Maxim was the brother of the ex-minister Robert Delore, who made it known he was against the Albert René regime. And he alleges that the compensation offered for the land upon acquisition was grossly inadequate and not accepted by Mr Joseph Maxim Delore. And it's alleged that in 1993, Mr Delore sought the return of his property, but this was refused, even though his claim was of merit. And it's alleged that he was instead offered inadequate compensation of 1.5 million rupees, the first instalment of which he received in 1994, and the rest to be payable over 3 years in quarterly payments. And it's claimed that at the time he received the compensation, he was 90 years old and accepted it under duress. So we hand to you. Thank you. Good morning, Madam Chair. Morning, Commissioners. Yes, the case of Mr Ian Delore. Okay. Mon a koz an Kreol. Ok, mwan, dapre resers ki mon'n fer dan sa dosye, propriyete Msye Delorier ti 94,000 square meter apepre. Ti ganny acquire par gouvernman le 3 Septanm 1983 pour devlopman lagrikiltir. Sa ki mon'n kapab vwar dan dosye. Mon pa'n vwar okenn, anfen, mon pa la pour koz lo politik, me selman mon pa okouran okenn petet viktimizasyon politik, sa mon pa okouran. Mon annan en exhibit la avek mwan ki So, sorry to interrupt you. So you think this was a legitimate acquisition in the national interest to use the land for agricultural purposes? Yes, I have some correspondence on file that shows that. So it was actually used for agricultural purposes? I believe there was a fruit farm for a while on the property, if I'm not mistaken. I think it Where is it? Beau Vallon, Bel Ombre. Beau Vallon, Bel Ombre. Opposite the, just after the Beau Vallon Bay. Ah, where there used to be the mango farm and then it became something else and so on. Yes, that's right. That's correct, yeah. Yeah, yeah, yeah. It was a farm. Okay, okay, okay. Yes, yes, there was a farm there. There was a farm, Sadeco farm, yeah. Yeah. And there was no farm, he wasn't using it himself for agricultural purposes prior to that acquisition? Yeah. I have some exhibits here. Well, I have some internal correspondence here where the principal secretary at the time, Monsieur Georges Payet, i demann Biro Later pour assess, pour gete si sa de propriyete avek enn akote ki ti pour Monsieur Khashoggi, e pour gete si kapab, ki son potansyel lagrikiltir. Sa i Exhibit 1. Anfen, i annan trwa keksoz la. kot Msye Payet i dir, "We shall be acquiring Mr Maxime Delaurier as well as Mr Bentele." Bentele ti lot kote, ti apre. Property at Bel Ombre for agriculture. By then, mon krwar pour Khashoggi ti'n fini ganny acquire, en. Would you please draft a letter to both Mr Delaurier or his proxy, informing them that government intends to acquire the land for agricultural development? Sa i le 28, le 25 out 83. Non. Le 25 me 83. E, anfen, ler later i ganny pran, acquired, i annan en let ki dir avek Msye Delaurier, en let standard ki biro later i ekri, i dir ki later pe al ganny acquire, in demann surveyor, chief surveyor pour fer en survey. So, file this as Exhibit 1. Mon krwar ti annan en konversasyon ki ti ganny fer kot Msye Delaurier ti dakor pour kit li avek son lakaz, avek 6000 met kare later otour son lakaz. Mon sipoze en diskisyon ti ganny fer, mon pa okouran. Me selman mon konnen pa ti acquire tou, ti acquire later par deryer ek en bout dan kote. Msye Boulet ki ti pe act pour Msye Delaurier alepok, ti met en claim pour 900 000 roupi an 83. Sa claim ti ganny aksepte pour determination le 28 Desanm 83. Gouvernman ti fer en of then 225 000 roupi. Le 11 Zen 85, sa lof pa ti ganny aksepte par Msye Delaurier. Gouvernman ti fer monte sa lof 250 000, 24 Septanm 85. So, Exhibit 2. OK. Msye Delaurier i aksepte sa lof le 22 Oktob 85. So originally, sorry, originally through his lawyer, he asked for 900,000, and then he accepted. He accepted 250,000, but that's a bit en passant, if you want, because he then goes on to say that he's not accepting. But I will give you the exhibit. But he is asking for interest being paid from the date of acquisition, which is correct. But at the time, Joes refuses to pay the interest, claiming that the amount offered included interest from the date of acquisition. Okay, so that's Exhibit 3, la, kot i demann lentere. Exhibit 4, ki dir pa kapab ganny sa lentere akoz in enkli dan konpansasyon. Le 2 Zilyet 87, Msye Delaurier i konfirmen ki pa pe aksepte sa lof e i pa le angaz li dan okenn negosyasyon avek gouvernman ankor on the matter. Okay? So, Exhibit 5, i pa oule negosye plis ki sa. Now, an 87, sa i reste dormi, si ou le. Le 21 Zanvye 92, Msye Boulet i demann gouvernman pour retourn sa propriyete pour son kliyan. Exhibit 6. Le 7 Oktob 93, Msye Delaurier i enform nou ki in appoint Msye Carl St Ange to act on his behalf pour son mandater, si ou le. Me in ale koumsa, apre Msye Ramnik Valabhji takes over the case, i ekri le 2 Oktob 93, mon krwar Msye St Ange in fer serten negosyasyon avek gouvernman then. Mon vwar lo dosye ki ti annan serten negosyasyon ant Msye St Ange ek zofisye later ki ti la alepok. Msye Valabhji i demann en konpansasyon of around 2 milyon roupi. Ok? following en revised offer ki gouvernman ti fer, ti negosye avek Msye St Ange pour 1.4 milyon. As discussed with Mr St Ange, en. So, Exhibit 7 i a montre byen sa. Le 12 Novanm 1993, gouvernman i fer monte sa lof 1.5 milyon, i fer Msye Delorier, Exhibit 8. Le 16 Novanm 93, Msye Valabhji i enform nou ki i pa aksepte sa lof. Exhibit 9. OK. Le 20 Desanm 1993, Msye Boullé i repran sa case ankor. I konfirmen ki i aksepte sa lof 1.5, payable by en premye installment, 300 000 roupi, e son balans dan 12 quarterly installments. Apre i demande ki gouvernman i retourn de porsyon later. So, i aksepte sa lof 1.5, me selman i dir i le de porsyon later retournen Msye Delorier. Exhibit 10. Le 25 Zanvye 1994, prezan, gouvernman i aksepte to return zis enn sa porsyon later, en. In demande, me i fer monte sa premye installment peyman to 400,000 instead of 300, i fer li mont 400, an tenan kont laz avanse Msye Delorier, e son peyman of the balance over 3 years avek lentere 8% per annum on the reducing balance, en. Exhibit 11. Msye Boullé i aksepte sa lof le 26 Zanvye 94. Exhibit 12. Mon pou donn zot en exhibit kot i konfirmen ki i ganny peye sa premye 400 000 roupi. So, Exhibit 13. Le 25 Mars 94, Msye Delorier i demann nou, i demann gouvernman pour sa bout later ki nou'n tonm dakor pour retournen, pour ganny transfer lo son fiy, lo non son fiy, Madanm Janine Hobbs. Exhibit 14. Lekel referans, en? Lekel referans sa later ki retournen? Mwan, i J1532. 2074 met kare. E sa transfer i ganny efektye an Me 94, en kopi la, Exhibit 15. E tou bann peyman ki ti'n ganny tonm dakor lo la ti ganny konplete le 3 Mars 97. Exhibit 16, kot tou bann cheque i ganny peye, la en dernyen cheque. Vwala, mon napa plis lenformasyon lo la. Can I ask, the initial request was, "Return me my land." Was that not possible for some reason, to return the land? Mon panse ki sa lepok, petet si petet zot ti ensiste lo la, petet gouvernman, mon pa konnen, petet ti a regete. Me en negosyasyon in ale vini, in ale vini, plizyer dimoun in involve ladan. Me ti deza annan en ferm laba, at the time. Kot sa plantasyon mang, pa ti dir lontan sa, apre mon krwar ti donn Msye Siva, non? Non. Ti donn lekel? Kot sa plantasyon mang, gouvernman, mon krwar dan bann lannen 92 an montan, petet gouvernman in fer en pe lakaz par deryer la. In fer plot, in vann, e mon krwar, si mon pa tronpe, i annan en sewage treatment plant pour Beau Vallon, pour sewage Beau Vallon, ki'n ganny build par deryer. Me selman mon pa tro sir si lo later Msye Delorier, petet en bout lo la, ou en bout lo bann tele, mon pa tro sir. I understand correctly that under the constitutional provisions, giving your land back was your right, unless the government had developed it and couldn't give it back. So in this case, do we know if it was, couldn't be given back? Parey mon'n dir, mon krwar ti annan en devlopman ki ti pe ganny fer la, si mon pa tronpe, en land bank par deryer. But there was nothing on the file that said, in response to his initial request, "Sorry, we can't give you the land back because of the reason why." Mon pa vwar nanryen lo file la. Me si anba son acquisition ti dir pour agricultural development, i devret reste dan agricultural development. An prensip, pour en serten letan, me apre son use in sanze. Me pa bliye, in ganny acquire dan 83. 10 years later, petet ki son use in sanze. 10 years later. Me si ti acquire pour agrikiltir, pi pa fer lagrikiltir, akoz zot esper 10 an, akoz zot pa rann li son later pandan sa letan? Lalwa pa'n fer provizyon pour sa. Konpran? Lalwa, the Seventh Schedule, Part 3, anba Konstitisyon, i pa fer provizyon pour sa. I pa fer provizyon pour the change of use. I fer provizyon pour si gouvernman pa bezwen sa later, si napa proze devlopman. Si pa'n devlope, i devret rann. Wi, an prensip, wi. An prensip, wi. Sa i vedir an 93, zot ti'n devret rann li son later. I ti pe, pa bliye, i ti pe negosye an 93, 94, bon, mon krwar tou keksoz in konplete, ler in tonm dakor an 94. An Mars 94. Mwan, mon ti a dir zot, i ti an konversasyon, i pa ti an negosyasyon, akoz negosyasyon pa ti vreman egziste, i ti one-sided. Anfen, bon. I paret i ti pe negosye pour konpansasyon a sa pwen. Tou sa bann exhibits ki ou'n donn nou, i annan pour fer avek negosyasyon ki ti pe fer lo konpansasyon. Wi. Ti napa kestyon ki ti pe kapab reganny son later konmsi. Sa case vreman, si ou regard li byen, an 90, bann negosyasyon pour ler Msye Boulay i redemande, i demann an 92, OK? An 92, OK, nou ti an pourparle, nou ti annan bann diskisyon dan constitutional debates, bann deba konstitisyonnel ti konmans ouver by then, OK? Ti annan, mon krwar, eleksyon 93, me an 92, 93, ti annan sa bann zafer pour donn, pour fer Leta donn en langazman pour pey plis konpansasyon, pour review tou bann case. So, basically, pa ti ankor vin, konstitisyon pa ti ankor ganny met an plas. Nou pe koz 92. Msye Boulay, obviously, tou dimoun pe ekout sa bann deba. Tou dimoun pe ekoute, so i demande. Napa vreman en, Msye Boulay pa'n mete en claim apre 93, dizon pour dir, be la, mon pe met en claim anba Schedule 7. Son claim in kontinyen, in kontinyen dan sa spirit, si ou le, of review. So, gouvernman in review. I ti osi polisi gouvernman ki zot pa pou rann later, menm si Konstitisyon ti dir, ziska dan bann lannen 2000 resaman, ler Msye Boulay menm ti anmenn en case lo en bout later Beau Vallon. Non, i annan plizyer later ki ti ganny rann. Si mon rapel byen, i annan plizyer later ki ti ganny rann dan bann lannen 95, 94, zis apre. I annan plizyer later. I annan kantite ki pa ti ganny rann, e Wi, kantite akoz ti pe fer proze lo la. Gouvernman ti ankor pe dir, i pa pou rann amwen ki... Si ti pe fer proze lo la, ti annan en proze devlopman, an prensip, i dir non, i pa pe rann, i prefere pey konpansasyon. Mon a donn ou en legzanp, I mean, en legzanp that comes to mind, bann later ki'n ganny rann earlier, ti later Auto Station Bammer, Beau Vallon, kot in fer lotel Savoy partou la. This was given back. Probably 94, 95. Given back to who? Ti pour ki sa later? Later ti pour Hotel de Seychelles avek Msye Otto Schnitzenbaumer. Ti annan de propriyeter. Me menm dimoun, beneficial owner. I annan en kantite lezot ki pa ti ganny rann, e pa'n ganny rann ditou, menm si ti napa okenn devlopman lo la. Wi, korek. Laplipar ki'n pa'n ganny rann, ti annan proze, swa i ti ongoing, swa gouvernman ti pe al fer. Ti annan plan pour fer sa keksoz. Ou ti reprezant gouvernman, mon krwar, dan sa ka avek Msye Boulle, sa bout later Beau Vallon. Pa vreman, mon'n come on the scene, ler, pa mwan ki ti negosye avek Msye St Ange. Non, pa later Msye Delorier, sa later ant Coral Strand e... A wi, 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 wi. Mon ti involve ladan. Wi. E negosyater prensipal ladan, se ti Msye Mancham. Msye James Mancham. Li ki ti take on board sa, li ki ti negosye tou bann negosyasyon gouvernman. Me pa ti annan en ruling ki Lakour ti donnen, en landmark ruling lo la? Non, pa lo la. Lakour ti donn en ruling lo, personn pa'n anmenn, si oule, personn pa'n anmenn okenn case devan Lakour Konstitisyon, ziska nou ti ganny, ti annan en case ti ganny anmennen, petet an 2015, 2014, 2015, Msye Moulinier Praslin. Wi. Paul Moulinier. Msye Boulle ti pran sa case. A, sorry, ti annan enn avan. Ti annan en case avan, dan bann lannen 2000, dan bann lannen 2000, 2000 an montan, 2000, 2010 petet, 2012, 2013. 2007 petet, 2007, petet 2007. Msye John Atkinson, Atkinson Beau Vallon. Yeah. It was the first case kot later pa ti'n ganny devlope. I ti annan de plot later la, trwa plot, mon krwar, ant Coral Strand avek Beau Vallon Bay. Yeah. E Lakour ti ordonnen ki i ganny rann son later akoz i pa ti'n devlope. E sa ti anba sa Schedule 7, yeah, Section 3. Yeah, yeah. That was the first one. E la, premye fwa ki Lakour ti rule, premye fwa ki Lakour ti intervene ladan, ki dimoun ti anmenn an kour pour ganny en pozisyon lo la. So the second one was, OK, kot Msye Atkinson pa ti'n devlop ditou. Ti napa okenn plan, ti napa nanryen. Kot Praslin, later Msye Moulinier, i ti annan later osi Les Mamelles. Wi. Ti annan en block of flats avek, menm ki gouvernman ti pe lwe sa block of flats, apre ti annan en basketball court, mon krwar en multi-purpose court. Yeah. Lakour ti ordonnen ki nou bezwen rann tou sa later. E Praslin, laplipar sa later ti'n ganny devlope. Bann bout ki ka, ti annan en big housing estate lo la. Marie-Jeanne. Wi, menm i annan en laplenn foutbol, rekreasyon, ki Lakour in ordonnen tou sa ki pa'n devlope rann li. So, we talking about 2015 petet la, en. So, gouvernman ti rann tou. Of course, ti annan bann later par deryer ki i en pe mont anler dan montanny. So, gouvernman ti rann tou. Gouvernman in, Lakour in dir, bann ki'n devlope, bann ki dimoun in aste, bann third party, napa problenm, me rann li tou son later. Apre, gouvernman ti apwent en panel pour determine, pour propoz ek Lakour en konpansasyon. Sa in ganny fer, the case was settled. Me sa ti an, parey mon dir ou, an 2000, 2014, 2015. Se sa ki mon pe dir, sa ti in etabli en landmark case. Yeah. Msye Atkinson, ti napa kestyon gard en bout son later, parski tou pa ti'n devlope. Tandis Praslin ti'n devlope. Pandan Lakour ti pronons lo la, ti dir, nou bezwen peye prezan at market value, the day ki sa dimoun i ouver en claim avek Lakour. I met en claim dan Lakour. So, they were paid market value of the land, bann ki gouvernman in garde, ou bann ki'n vann bann third parties. Me avan sa, ziska sa moman, gouvernman ti refize, i dir ou pa pou rann. I annan plizyer ki'n ganny rann, i annan ki'n ganny rann, i annan plizyer, parey mon dir, si i annan bann enstans ki gouvernman in konmans enpoze lo la, konmans fer enpoze, in fer semen, met delo, elektrisite, i pe fer land bank. OK? I pa ti le rann. Bann ki petet pa'n tous ditou, en pe in rann. So in this case, a little bit was given back to the daughter. So overall, your assessment at the time this compensation was made, he wanted, I think, 2 million and two portions, and he got 1.5 million and one portion. Was that a fair deal, in your expert opinion? You have to look at the timing. Obviously, I mean, nou ti an 93. Okay. What was it in 93? November 93. And the offer was made. I pa ozordi, i As a point of comparison, how much would it be worth today, that same land? What's the increase, do you know, in the value of land from 1993 today? Offhand, I wouldn't know. No, wouldn't know. Offhand, I wouldn't know. Quite substantial. Yeah, it would be substantial today. But when you said, non, mon a dir an Kreol. Ler ou dir i ti ganny peye, par egzanp, dan ka Msye Paul Moulinier, ki ou ti pe donnen konman legzanp, ou dir i ti ganny peye at market value. Konman sa market value i ganny kalkile? Lakour ti apwent trwa eksper e ti demann zot pour ariv en consensus lo la. Ki sa trwa eksper ti ariv lo la e ti rekomann ek Lakour sa figure e Lakour ti aksepte. Apre, en lot keksoz. Letan apre 1993, ler ti'n fer sa Schedule 7, et cetera la. Eski dan Departman Later, well, sa departman ki pe deal avek tou sa bann zafer later, eski zot ti annan some sort of guidelines oubyen policy ki ti ganny devlope lo konman pour deal avek tou sa bann kantite ka ki ti annan? Wi, akoz i annan kantite. Gouvernman ti okouran ki i annan sa constitutional commitment ki Leta in fer. Ti okouran sa. E toultan nou ti pou, letan nou pe travay, nou pe pran advice osi avek Attorney General. Akoz zot demann en pozisyon legal. So that was done. Sa pa en problenm. Me ti napa en policy konmsi ki ti ganny met an plas, ki kapab gid nou en pe sa ki nou pe rode, konman. Well, napa okenn policy an ekri, mon krwar ti case by case ki si ou pe devlope, i annan en plan, gouvernman i annan en plan ki fini etabli, ouswa i pe devlope, i prefere pey, be i annan dimoun ki prefere pran son konpansasyon. Parey mon dir, pa tou dimoun ki'n demann son later back. I annan ki'n vini ki dir, mwan pey mwan. Mon pa le later back, mon le mon larzan. So, peye. Thank you, Mr Lablache. That's very helpful. Can we move to Jimmy Zatz case? So part of his complaint before the Commission concerns the compulsory acquisition of parcels V4731 and V4732 on the 30th of December 1985. He claims that the compensation offered for the land was very low. There were four houses on the land. Three were not in good condition, but one was. At the date of acquisition, his mother had a mortgage over the land of some 88,000 rupees, but he claims the compensation paid didn't even cover that mortgage. OK. Mersi, Madam Chair. Wi, propriyete Msye Zat, Msye Jimmy Zat, ti ganny acquired, sa V4731, 527 met kare, very small property, avek V4732, 2733 met kare. Toulede ansanm ti annan kat lakaz lo la. Ti ganny acquired dan lentere nasyonal le 30 Desanm 85, 1980, for the purpose of, pour rekonstri, pour gouvernman rekonstri sa bann lakaz ki ti lo, for the benefit of the tenants at the time. Sa bann lakaz ti obviously very run down. Apard ti annan en five bedroom one, ti ankor ase an eta rezonnab. Exhibit 1 kot, mon annan Exhibit 1 kot gouvernman i i ekrir li, i dir li, gouvernman i le ankor sa bann lakaz, fodre mazinen osi, sa lepok nou ti ankor annan sa lalwa tenants rights, alor sa bann dimoun petet i met presyon lo gouvernman, lakaz i vye, personn pa pe repare. So at the time, decision was taken to acquire it. Msye Zatt i pa'n obzekte lakwizisyon, annefe, me i ti anvi retain sa lakaz, gard sa lakaz senk lasanm, pour son use personnel. Sa Exhibit 2, i kler ki Msye Zatt i dir i napa lobzeksyon li, i pa disagree, me i le gard sa lakaz. I annan de claim pour konpansasyon ki ganny submitted le 23 Zanvye 86, 1986, e le 12 Zanvye 86, 12 ek 23. Enn de Msye Zatt pour 390 000 roupi. En lot claim sorti kot son Msye e Madanm Marcel Zatt, mon panse son paran, as mortgagees, zot ti bann mortgagees, zot ti'n pret li en larzan, mon sipoze, pour 53 000 roupi. Sa de claim. An Avril 86, Msye Zatt i ekrir gouvernman e i demann return of his five bedroom house. Ankor, Exhibit 3. E gouvernman i reponn, larepons from Msye Georges Payet at the time, le 22 Out 86, gouvernman i decline sa. I decline sa request. So, Exhibit 4, zot a vwar la. Was there tenants also living in the five-bedroom home at the time? Yes. And how long had the tenants lived in these houses? Do you know? Any idea? They need to live there for 5 years to get rights of purchase, right? They had been there. They had been there. And government wanted to redevelop the area anyway. It was run down. So basically, en mwan pli tar, Msye Zatt, gouvernman i dir Msye Zatt i dakor pour rann son lakaz. Pour rann son lakaz, by then, gouvernman ti'n fini fer bann survey, ti'n excise sa bann lakaz. V6399, 831 met kare. Ek en lot bout later ki gouvernman dir i a retourn li, V4731. E se mwan ki ekrir sa let, en mwan pli tar, ki dir li, OK, Exhibit 5, OK, mon ti'n fek vin, mon krwar, Principal Secretary Minister at the time. OK, Msye Zatt i aksepte le 3 Mars 89, menm, anfen. OK, sorry, mon'n mank en pti pe la, en. Le 23 Septanm 86, se sa exhibit ki mon'n donnen, Exhibit 5, ki gouvernman i konfirmen ki pou retourn sa five bedroom house. OK? Pli tar, an 1989, aprezan gouvernman i fer bann prosedir pour excise sa parcel, et cetera. An 1989, gouvernman i dir li, be OK, nou donn ou sa senk lakaz, surveyed as parcel V6399, avek en lot bout later ankor, V4731, OK? So, Exhibit 6. Voilà. OK, Msye Zatt i aksepte le 3 Mars 89, Exhibit 7. Non, 86 nou'n dir li nou pou rann li. Gouvernman fer bann survey, bann isi, bann laba, petet osi bann negosyasyon, petet osi i vin dormant osi. By the time gouvernman i fer survey, i annan en kantite priyorite lo survey, so i posib ki 89 nou'n pare, OK? OK, sa de parcel, nou ti fer li en lof 67,000 rupees, en? Ansanm ek sa de parcel ki nou ti pou return. OK, sa Exhibit 8, kot Msye Zat i aksepte sa. I aksepte sa lof, e i aksepte sa five bedroom house, ek sa lot bout later. Mon annan Exhibit 9 la ki confirm sa de later ki'n ganny retournen. OK, sa an transfer. And can I just ask, in this Exhibit 7, there's reference to offering him the 67,000, less rent of 3,600 due to this ministry. What? Zis pour en pti pe. Mon krwar ler gouvernman ti fer sa lakizisyon, Msye Zat, mon pa konnen ki'n arive, si dan distrik zot in dir li i kapab kontinyen anmas son rent, so in kontinyen anmas son rent avek son bann lakaz pour en pe letan. Until gouvernman i dir, be ou pa kapab, gouvernman in pran, ou pa kapab kontinyen anmas rent. Me ti pe anmas son rent. That was prior to him receiving any compensation for the land. But he was receiving rent. All those properties had been acquired. Yeah. But, I mean, when properties are acquired, they're often acquired, it seems to me that there's often a long time, a lag between I've taken your property and any benefit I can get from that as the government, and you must wait for your compensation. Yeah, sa menm lalwa i fer provizyon pour pey en lentere, an interest rate, from the date of acquisition to the date of payment. Se pourkwa, parski i annan plizyer ka. That's the 4%. E an menm tan, sa negosyasyon, i ale vini, i ale vini, i ale vini, i pran letan. But is that fair, like 4%? I mean, some of these take No, sometimes it could be 6%. Years. It depends on And up to 8. I think I've seen 8% before. 8% also, which is very good. But, you know, if you were deriving your income from the rent on these properties and the properties are acquired, you are not compensated. The government then, what if that's your only source of income? I agree. Yeah. That's it. No, I share your view. It's, you know, if it's your sole income, you know, obviously, you know, you are deprived of this. I mean, in any event, you must be compensated for this. Your standard of living will go down, right, substantially until you're Correct. compensated, yeah. So, after government has transferred the two parcels to Msye Zat, Msye Zat i demann, i met en claim pour review prezan. Lakizisyon le 17 Desanm 93, anba Schedule 7 Part 3 Konstitisyon. So, i annan drwa, in ganny peye, in fer retournen, me i still ankor annan, i annan son drwa. Leta in donn li drwa pour submit en claim between le 21 Zen 93 ek le 21 Zen 94. So, one year, Msye Zat i met son claim, napa problenm. Exhibit 10, i fer Msye Valabhji, Msye Ramnik Valabhji submit sa pour li. Can I just ask as a general point, this provision that was put in, and then you see many people that were compensated coming under this section, was it recognised that people had not been adequately compensated as a matter of practice? Was that recognised? This is why when I was here, I think last time I was here, I did mention that I think, you know, the constitutional debates on acquired, on past land acquisition, it's very important if you get the chance to have this, the verbatim of this. Very important to better understand this whole framework, the debates and how it evolved, how it was agreed then that yes, people's properties have been acquired, some maybe maliciously, some maybe for the purpose for which it was acquired was a genuine purpose. So it was agreed then that the state The state recognizes that, and the state endeavors to actually review the compensation paid, review the acquisition. Where someone whose land has been acquired in the Second Republic submits a claim for review within a period of 1 year. I think a lot of people actually submitted before the Constitution came into effect. So the Constitution came into effect, I believe, on the 21st of June 1993. Okay, then we had the first multi-party elections sometime after that, and 93, yeah. It was just before the, no, we had the election, no, we had a referendum to agree on the Constitution. In July? The multi-party elections were July 1993. The referendum was July 1992. Okay. Yeah. Okay, so the debates actually, so maybe I'm a bit wrong there. Came before. The debates were in 92. Yeah. Yes, the debates were in definitely 92, yeah. Exactly. We had two sets of debates. The first set when the referendum, there was a referendum where the people did not accept the constitution. That was November 92. 92. Yeah. Yeah. Then there was a new commission that was formed, Yeah. Constitutional Commission that was chaired by Judge Renaud, and it brought all the political parties on the table to discuss. And this was when some people came and made some interventions on acquired properties. There was a huge debate. So I think for you, it's good to understand this, that it's a commitment not by the government, by the state. I mean, whoever is there, whoever is in power, will have to honor that. So, Mr. Zatt, we go back to Mr. Zatt. Msye Zatt, i konnen i annan en drwa prezan. I submit sa claim well on time, parski son limit ti 21 Zen 94. So, gouvernman i acknowledge sa. Gouvernman i dir li ki, anfen, i acknowledge sa, i dir, be, i annan, lefe ki in deza ganny peye, e ti'n fek ganny peye. Son case a ganny en lower priority, me selman i la. E gouvernman i hope to be in a position to consider your claim by the latest 31 Desanm 96. Pe dir, nou pe esey fer mannyer fer en schedule pour, apre, en kantite claim. In the meantime, Msye Zatt in vann sa de plot later ki'n return to him pour 265 000 roupi an 92. So basically, ler nou ti retourn sa later an 1990, an 92, Msye Zatt i vann sa de later. SHDC, ti en konpannyen gouvernman, Leta, i konstri de block of flats on the 1100 square meter, ki zis sa. Gouvernman ti'n retourn plis ek li. Gouvernman ti'n acquire apepre 3200 met kare. Gouvernman in gard 1100 met kare. So, gouvernman in build de block of flats la. Be i ti vann avek ki? Back to gouvernman? Non, vwala, mon annan exhibit la kot in vann lo prive. Mon annan tou le de transfer, exhibit 12. OK, gouvernman an 2004, vreman, pa get sa claim an 96, ale vini, parski i annan kantite. Li osi pa tro, i en pti pe silent lo la. An 2004, le 10 Out, gouvernman i ofer Msye Zatt 200 000 roupi, ankor, mwens 67 000 roupi ki ti'n peye lo sa debt mortgage. Zot in pey Madanm Jatte 63,000 roupi. Okay. Exhibit 13. I'm a little confused. He got this compensation after he'd already sold it on to private people? Yes. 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 It was his. It was his right. Okay. It was his right anba Schedule 7 pour li demann en konpansasyon. Ki i fer ek sa later, i son biznes pour li menm. I pa vreman, mon pe dir, in vann akoz petet si i ti bezwen pour li menm, pour reste ladan, be in vann. Me selman i normal, napa nanryen, nothing wrong with it, i pour li, son byen personnel, nou'n rann li, fer sa ki i le avek. Now, gouvernman i fer en revised offer, 250,000, le 9 Septanm 2004, less payment mortgage debt, ki ti'n ganny en pti pe wrongly computed, okay? Exhibit 14, vwala la. So the mortgage debt, i prezan 88,000, akoz in met lentere avek, so 88,000. The mortgagee, Madanm Jatte, i aksepte lof le 16 Septanm 2004. Exhibit 15. Msye Jatte li menm li i konfirmen ki i aksepte le 15 Oktob 2004. So, enn le 16 Septanm, enn le 15 Oktob, Exhibit 16. I aksepte, i sinyen. Peyman ti ganny fer toulede, Msye Jatte e Madanm Jatte, le 7 Desanm 2000. Non, sorry, 2004. Vwala, mon Exhibit 17, i montre bann cheque ki'n gannyen. Pour, an summary, si zot le, an konklizyon, gouvernman i konsidere ki sa case in closed. Konpansasyon in ganny reviewed, son case in ganny reviewed apre 93 anba Seventh Schedule, e in reganny peye ankor, gouvernman i ferm file. Legalman, gouvernman in onor e in konplet son langazman pour li reget sa lakizisyon. Mersi. So based on that submission, you say there's no merit in this claim being brought before this commission now? Well, from the government's perspective. From the government's perspective, there is no merit for the claim to be brought to the ministry, to government, to the state. The state has honoured its commitment, has discharged it effectively. So, okay, so if this commission wasn't here and he wrote to you again and said, "On reflection, I think you really didn't treat me fairly," what would your position be? I have. No, I think he was fairly treated. I think it's 265,000. It's on the exhibit. Any more questions on Mr Jatte? No. Thank you. Now the third one. So, the Adlin family. They complain that on 3 July 1990, their property at Anse Kerlan, is that right? Praslin, known as PR 591, was compulsorily acquired by the government under duress and at an unfair value. They allege that the acquisition was a means of revenge against their father, who was a strong political activist for the Seychelles Democratic Party. They claim that the property is not being used for agricultural purposes, which was the alleged justification for the acquisition, but that the best part of the land is occupied by foreigners in a guest house, and the rest of the land comprises a golf course for a five-star hotel and staff residences for the five-star hotel. Yes, Madam Chair, wi, sa i en case kot gouvernman ti aste later, i pa ti a krwar. Mon ti kapab dir sa avan nou konmanse. Le 10 Me 79, Cabinet of Ministers, Konsey de Minis a lepok, i donn en direktiv minister, sa lepok ti apel EDPH, Economic Development Planning and Housing, pour negosye purchase propriyete Madanm Nola Jumeau. Nou, nou ti konn sa konman Madanm Nola Jumeau, ler ou pe refer bann Adeline, so it's Nola Jumeau, Anse Kerlan, Praslin, approximately 360 800 met kare. Amongst others. So, ti annan lezot propriyete osi ki ti pe ganny pour fer en state farm, development of state farm. So, cabinet ti'n vreman ti'n identify enn de landrwa pour develop bann state farms. E Praslin ti annan sa propriyete avek propriyete vwazinant, bann zeritye Verlac. So, toulede ansanm ti pe. OK. Le 2 Zilyet 79, a lepok, the senior lands officer ki ti en msye Angle a lepok, Msye Trent, i konfirm lo dosye ki mon kapab vwar, ki Madanm Jumeau in endike ki i dakor pour vann tou son propriyete, a leksepsyon son lakaz, son family home, e son immediate lantouraz, e avek son family burial grounds. Ou konnen, lontan bann gran fanmir ti kontan annan en pti plot kot zot annan zot own simityer. So, ti deza annan en simityer pour bann fanmir en pe lot kote semen anler. Non, sa pour Madanm Nola Jumeau. Verlac osi annan enn. Verlac osi annan enn. So, Exhibit 1, i demontre en pti pe bann demars ki sa msye Angle, ler i ti pe konmans sa negosyasyon, ki'n fer. Madanm Jumeau, sa lepok ti annan, mon krwar, sis zanfan, ki ti, mon sipoze zot ti ankor miner. Exhibit 2, Madanm Jumeau i konfirmen ki i dakor. Sa msye Angle la, i ekri PS Lagrikiltir, sa lepok, mon kapab vwar sa dan file, le 3 Out 79, i dir ki in konkli negosyasyon pour aste sa later pour 385 000 roupi. So, i demann Sekreter Prensipal Lagrikiltir si tou zafer i oke pour li konkli sa. La, Exhibit 3. Prezan, sa msye laba, sa Principal Secretary pour Lagrikiltir, i reponn, i dir, "Please proceed," pour 385 000 roupi. So, Exhibit 3 sa, en. So, sa propriyete ti ganny survey par gouvernman, akoz in pran en pe letan, i ti en gran propriyete. PR 591, 360 800 met kare, e ti ganny aste le 3 Zilyet 1980. Parcel PR 592, ki ti reprezant apepre 55% of the foreshore area. So, ou kapab mazinen en propriyete ki pran lo bor lanmer, ki mont dan montanny, OK, ki ganny separe par semen Anse Kerlan, ki al kot Lemuria, nou konnen ozordi. So, i 11 949 met kare ki reste pour Madanm Jumeau, i konpri 55% sa foreshore, OK? E PR 593, 1728 met kare, ki reprezant the family's burial ground ki mon'n koz lo la, sa simityer prive, ki ti ganny reste dan son ownership, OK? Exhibit 4. So, Exhibit 4, i montre lavant ki ti ganny fer. Mon ti a kontan fer resorti ki ti pran en pe letan pour konplet sa tranzaksyon. Akoz Madanm Jumeau ti bezwen apply Lakour pour li ganny permisyon pour vann sa later. Akoz sa later ti ganny osi, ti dan co-ownership avek son sis zanfan miner. OK? E pour li ganny apwente fidisyer anba Civil Code of Seychelles Act ki ti le norm, i ankor le norm konmela, en. So Exhibit 5, kot Lakour i donn li permisyon. Me i annan bann, petet bann kondisyon, i bezwen gard en pe larzan pour sa bann miner, whatever, sakenn son par. So, a cheque 385 000 roupi ganny peye Madanm Jumeau, a Madanm Jumeau le 2 Zilyet 1980. Exhibit 6 ki, en minit, lo la, lo file, ki montre. OK. Sa nou'n ariv 1980, gouvernman i aste later, gouvernman, mon krwar, i konmans devlop en state farm laba, si mon pa tronpe. Mon krwar ti annan en laferm Sadeco osi laba, si mon rapel byen. An le 20 Zilyet 1993, 13 an pli tar, Madanm Jumeau i demann en review of the acquisition. OK? Gouvernman ti aste, me i demande kanmenm en kouzin. Petet in tande ki gouvernman pou get tou bann lakizisyon later. 93, 93. Le 20 Zilyet. Obviously, gouvernman, mon pa war okenn repons ki gouvernman ti reponn li at the time, lo file. Me selman mon konnen ki lo file nou annan en lot let ki an 1996, ki ganny ekri par enn son garson, Madanm Jumeau, Msye Jacques Adeline, Exhibit 7, ki demande pour diskit sa zafer, zot de ganny en konpromi kot en porsyon kapab ganny rann zot, e petet, ouswa en konpansasyon ganny peye in lieu of the above. She was entitled, even though it was a sale, she was entitled to ask for that to be reviewed under... No, she wasn't. The seventh schedule doesn't provide for that. Right, okay. It's only acquired land. Schedule 7 provides only for acquired, compulsorily acquired land. And did, as a matter of practice, were there people whose land had been purchased and then they came and said, "Well, you know, I was forced to sell it under duress, so would you look at it?" Did you look at cases like that? Yeah, we did. We have some. And obviously, we are guided by the Attorney General's advice. From a legal point of view, we cannot entertain it. We don't have any, under what law, under what legal statute, you know? So, you know, basic principles of equity and fairness and don't come into the consideration. So there's no, like, equity here. You don't think, look at things from a position of equity, no? You see, it's... 'Cause you have a civil code, I suppose. It's not like a common law system. We are guided by the law, you see. By the civil code, we cannot go beyond that. I mean, but I think the debates were quite clear on that in 1992. I can't remember myself, but I know that it was lengthily debated whether, you know, people who had sold could come back and ask. So I think that was debated at the time when you adopted. Yeah. And that would have been in the public domain, so the public would have known and heard, and then they voted for that constitution. Yeah. Yeah. But do you think that a deal where you buy land at 1 rupee per square meter, that would be a... It's, sorry, the land was 360,000 square meters, and it was, you offered her, or you negotiated with her for 385,000 rupees, slightly over 1 rupee per square meter. In 1979, probably, yeah. Yeah. I mean, isn't there, like, unconscionable contracts or anything like that? No? No, you see, we are sitting now in 2000 2020, looking at a transaction that was in 1979, you know. In 1979, you think that was a fair price? That was the price of land. That was the price of land. So the only issue I think for the Adeline family is that they're saying, "We actually did not want to sell it, but duress, we sold under duress." That's what their claim is. Msye Lablache, I would question that. That was the price of land at the time. I mean, mon rapel aste en bout later, apepre sa menm sa letan, 1979, en demi arpan, konbyen square meters dan en demi arpan? 2000 met kare. 2000 met kare. Mon ti pey 65 000 roupi. Napa lakaz? Non. Lo la? Non. Konbyen i vini per square meter? 3 roupi. Konbyen? 3 roupi. 3 roupi. Omwen en pe plis. Ou konnen, en building plot, en plot pour fer en lakaz, i pa parey en gran propriyete. So, ou pa kapab pran, akoz ou'n aste en pti plot, ou ale, ou pran sa, ou transpose li, ou dir, be, ok, sa pti bout la, in so much per square meter. En gran propriyete, ki sa dimoun pe al fer avek? En plot pour li fer en lakaz, wi. Mwan osi, mon ti aste mon later. Mon ti aste 5500 met kare later pour 37 500 roupi in 1980. Ok, i ti annan delo, i ti annan elektrik, i ti annan semen. So, mwan, mon ti aste lo prive, en, avek en dimoun prive, negosye. So, ki mon pe esey dir, mon krwar i annan en case ki zot in demann mwan pour vini ankor isi, kot mon a demontre sa byen avek zot, en, kot en dimoun i negosye avek gouvernman, i met son pri, i met son pri, ale, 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 e ti son pri. Sirtou bann gran propriyete. Sa bout propriyete kote bor lanmer, kot lakaz Msye Bertie Adeline ti ete, mon krwar ti sel lakaz trwa letaz tou Praslin. Sa osi ti enkli ladan? Non, non, sa i en lot propriyete. Sa napa nanryen pour fer avek sa. Ok. Sa propriyete ki ou pe koz lo la, i kote sa vye semen Anse Kerlan ki al bor lanmer. Wi. Li kote gos, tandis propriyete Madanm Jumeau. Madanm Jumeau ti aste avek, zisteman, avek Msye Adeline. Me Prezan i vin en housing estate la? Non, non. Me i annan en kantite ki'n vann konman? Non, non. Mon pe vin lo la, la, en pti kou, en, mon vin lo la. So, Msye Adeline, an 96, gouvernman i reply to him, i eksplik li akoz pa kapab review sa konpansasyon. Pa kapab review sa purchase. E se Msye Nourrice ki ekrir li, i dir li, obviously, propriyete in ganny aste apre en seri negosyasyon. Ok? I dir, i pa ganny kouver anba the transitional provisions, Schedule 7, pa, mon dir ou, lalwa. So, sa Exhibit 2, Exhibit 8, sorry. Zis pour petet sitye zot en pti pe lo sa propriyete, sa golf course ki Lemuria in fer, in konstri, sa 18, 18 hole golf course Anse Kerlan. Gouvernman in lwe, in pas bay lo en bout later ki ti aste avek Madanm Jumeau. So 21 years later, 21 years later, gouvernman i lwe, i pas en bay avek le Refuge du Pêcheur, ki sa konpannyen ki propriyeter lotel. I donn li de Is that a foreign company or a No, no, not Seychelles. Seychellois company? Well, depends. Foreign in terms of The owners, are the owners foreigner or Seychellois? No, there's a, I think it's 51% Seychellois. So they negotiate with government because they're trying to find, they have some land on their property, which actually was an acquired property also, which government gave back to them to build the hotel. It was acquired. The Georges de Saint-Georges property, which has a boundary to the north with Madame Jumeau, was acquired, was compulsorily acquired, but years later was returned following negotiations and to build a hotel. So basically, government leased various parcels to Le Refuge. So from Madame Anneline, Madame Jumeau's property, it's about 9 hectares. So you're talking of 90,000 square meters. And the other neighboring properties, some from the ex-Verlac also, some from their own, for 375,000 rupees per annum, for 60 years, for construction of the 18-hole golf course. But like I said, it included various other properties. And the golf course represents about 31, the ex-Madame Jumeau's property, which has been used for the golf course, represents about, sorry, 31% is part of the Adeline's property. The whole golf course is only 31%. The total area sa golf course i 32 hektar. Alor, 9.9 hektar i ti tonm lo later Madanm Jumeau. OK. Apre, i annan en bout later ki ti bor lanmer, ki ti kote bor lanmer, ki gouvernman, sa i PR 1333, gouvernman, le 3 out 1990, ti fer en lesanz later avek en Msye Edouard Kernler. Mon rapel, i ti en msye Alman ki'n viv lontan Sesel, Praslin, e i ti annan li en laferm, i ti annan li en, avek son lakaz personnel, son rezidans, ti dan flight path avyon Praslin. Gouvernman ti bezwen expand laeropor, laerodrom Praslin. E sa propriyete, son lakaz, ti dan flight path, e ti danzere. E gouvernman ti fer en lesanz ek li, ti esanz en bout sa later, sa bout foreshore ki ti reste, 40 000 met kare. Enkli en bout ki ti lo bann propriyete Saint Georges osi, parski ti ankor pour gouvernman at the time, e ti sanze pour, parey mon dir, pour expansion Praslin Airport. What was the name of the Edward Kernler. He was a German. Son madanm i touzour la, mon panse, Praslin. Zot in devlop en guest house lo sa later. Me ti zot rezidans avan. So, voilà un petit peu les circonstances ki otour sa tranzaksyon. So it was originally taken for agricultural purposes for a farm, and there was a farm? Yes, there was a farm. And how long did the farm last before it turned into a golf course and a five-star hotel? I am not too sure. No? You know, I know there was a Sadeco farm there, if I remember correctly. It was before 1993 when it was sold to be a five-star hotel? No, it was leased in, I said 90. So it's leased. The land is still owned by the government and it's leased. 21 years later. So it was 21, so it was 19, the land was purchased in 1980, so 21, that's 2000 and, no, 1997 about. Somewhere there. It's before the, or 90, or 2000, I'm not too sure. Yeah. I think that the Lemuria was open in 2000, the hotel, if I remember correctly. And that is a hotel, the company is 51% Seychellois. Yeah. And they don't own the land, they lease it from the government. Is it like 99 years lease or 60 years? 60 years. Okay. Is that company Village du Pêcheur or Refuge du Pêcheur? Le Refuge du Pêcheur. Msye Lablache, when the property PR 591 was acquired by the government, and that the six children were minor, was the transaction illegal? Madame Jumeau had the power to sell the property even if the children are minor? Under the civil code, she needs to make an application to the court, which obviously she did, to get, to be appointed a fiduciary. First of all, it was in co-ownership, so they all had shares in it. She had her share, and the children had their share, but they were minors. And you have to seek the permission of the court for you to dispose of an asset that is owned by a minor. It still is today, I mean, it's normal. And the court would look at, the court would take into account the interest of the children, first and foremost. What this money, what are they going, whether this money will safeguard, maybe they look at the education, whether this money is going to pay for education. But did she have to show proof of that? I ti bezwen montre ki i annan laprev ki i ti'n ganny apwente konman fiduciary? Vwala, mon donn zot exhibit, you know. OK, OK. Ti ganny apwente par lakour. Se mon ti dir ki ti pran en pe letan pour finaliz depi 79, mon krwar en an pli tar ki'n kapab aste vreman akoz ti annan sa problenm. I bezwen al ankour pour li apwent son lekor fidisyer e pour ganny lo permisyon pour li vann. E sa permisyon, mon krwar i ganny guided by ki ou pou fer ek sa larzan, kot ou plas sa larzan. Sa bann marmay i annan zot larzan, zot byen. I mean, you could have avoided all that hassle and just acquired it, right? She wouldn't have had, you know, you could have done it really quickly, just acquired it, wouldn't go to court. I mean, some cases where there has been ownership issues, it has just been acquired. Why was there a willingness, you wouldn't know because you weren't there, to take the time in this case, right? So you are answering the question. It was a government was negotiating. Maybe, you know, the negotiations and the spirit of the negotiation at the time wanted to complete it. You know, although there was some pressure because they wanted to start the state farms, but, you know. And would pressure have been applied with expressions like, "Si ou pa vann, nou pou pran"? I don't see anything on file that indicates that, eh? It wouldn't be on file, selman de ler zot ti servi sa largiman, non? I mean, we have been told that when there was a negotiation for sale, it would be, "You better negotiate, otherwise we'll take it, acquire it, and you won't be given a cent." I think from looking at some cases in the past, I think, yes, there was some element of pressure in some cases, very few cases, where, you know, because of the urgency of the matter at the time, the person would be told in a letter, "Well, if you don't accept this offer now, you know, if you don't prepare to negotiate any further or accept this offer, government will have no other choice but to resort to compulsory acquisition." But it never said that you will not be given a cent. That I can tell you. That was probably said verbally, no? Never. Never? Never, because the law provided for you to be compensated. The law did provide, so you couldn't say that. You could say, but if you don't agree, you know, in view of the urgency of the matter, government would proceed with compulsory acquisition. Yes, it's been said. I mean, we do have a number of cases where people allege that threat was made, they would get nothing. You know, we do have a number, more than one. I'm not aware of any, really. Or at least that they would have no, zot pa pou annan en swa, zot a ganny donnen, zot a ganny propoze en serten kantite konman konpansasyon, and that's it. Zot ti santi zot mwens kapab pour negosye. Wi, me eski in ganny dir verbalman sa, ouswa in ganny dir, in ganny mete dan en let? Sa ki nou'n ganny dir, laplipar di tan verbalman, wi. Mon pa konnen lekel ki'n dir, me mwan, mon zanmen mon'n deza dir sa. Mon pa kapab, mon pa privy en konversasyon petet ki'n pase ant en former PS ek en lot dimoun. I posib. I mean, mon pa dir ou non, petet in dir, en dimoun in dir. Mon zis panse, Msye Lablache, mon pa konnen, li pa ou responsabilite pour reponn mon kestyon, me mon panse bann zanfan miner de Madanm Jumeau, dan sa letan, lefet ki zot anmenn zot file kot komisyon ozordi, dan serten sans, zot pe dir ki zot pa ti aksepte letan zot manman in vann sa later. Ofet, zot santi ozordi ki zot in perdi bokou. Kan zot get valer later ozordi, zot realize ki zot in perdi bokou. Ozordi, ki drwa sa bann zanfan i annan pour revandik sa drwa ki par zot nesans zot ti kapab gannyen? Mon pa okouran ki bann argiman ki petet son avoka, Madanm Jumeau, in anmennen an kour pour ganny lotorizasyon pour li vann. Mon pa okouran. Petet en zafer, mon pa konnen, petet in dir an kour, you know, sa larzan pour ed ledikasyon pour bann zanfan. Petet pour ed zot dan lavi, mon pa konnen. Selman lakour, avan i donn sa permisyon, i bezwen satisfer son lekor ki sa bann miner pe ganny, i dan lentere sa bann miner pour li kapab donn sa. I pa pou donn sa, kwa. Pou dir, be non, non, non. Dan sa letan la, Msye Lablache, dan sa letan la, lakour pa ti telman en lakour endepandan. Mon krwar sa exhibit la, i annan sa ziz ki ti donn sa, mon pa tronpe, en ziz Angle sa. An Angle? Mon panse, mon pa tro sir. Who was it? Wood. Oh, Justice Wood, yeah. He was an English, former British, well, he was a judge. Very independent-minded. You remember him? Yeah. I remember him. I want to go back to, retourn kot sa lakaz ki ti pour Bertie Adeline. Ou dir nou zot gouvernman ti pran sa, ti fer en lesanz avek Edward Gairdner. Me gouvernman pa ti aste sa ler i ti aste later nou Lazimo. Sa bout bor lanmer. Non, gouvernman ti aste. I ti form parti. Si, mon eksplik byen. Sa bout bor lanmer ti form parti sa lavant. So, si sa later i pe mont anler dan montanny, gouvernman ti kit sa bout isi, kote gos, pour Madanm Jumeau, kote dan son lakaz. Apre, mon krwar bann zanfan in fer zot bann guest house lo la. In kit 11,000 met kare la pour zot, OK? Apre sa parti, sa bout foreshore kote drwat, ki nou apel sa, mon krwar, Cap, mon bliy son non, Cap Georgine, ki sa koman. Sa bout la ti dan parti sa purchase. Sa ki'n lwe avek golf course. Ya, sa ki'n sanze avek Msye Gairdner. Sa bout ki vreman, sa ti bor lanmer. Ek en bout montanny, ek en bout ki mont lo sa pti promontory la. En bout plat, apre i monte. La, kot lakaz, lanplasman lakaz Bertie Adeline. Non, gouvernman zanmen. Bertie Adeline? Wi. Sa later Bertie ek Siana Adeline. Non, pa la. Pa la. Mwan, sa ki mon konnen, la, sa ki nou apel lakaz Bertie Adeline. Adeline ti lo kote, ti en lot propriyete. In kraze sa. In kraze, wi. Me sa personn, gouvernman zanmen in touse sa. Mon krwar bann dimoun prive ki'n aste, apre nou revann ankor. Non, mon pa, gouvernman zanmen in fer okenn nanryen la. Pa'n aste, pa'n acquire, nanryen. Thank you very much, Mr. Lablache. It's a lot of information that you've conveyed. I don't know how you keep on top of all of these cases. We really appreciate it. I'm so glad you have files. Yeah, it's not easy, right? We find it really difficult too. But I think it's important that, you know, that the facts are put forth. Whether it's right or wrong, I mean, for me, I think the commission needs to know the facts, you know. So factual information is always good because sometimes people say things, it's normal for people to forget. You know, to forget. It's a long time now. And, you know, but when you have the data, you have the facts, I think it clears a lot of issues. Not that it's right. I'm not saying it's right. I'm not there to judge that. But I think, you know, I'm happy to be of help. We're very, very grateful to you. It is very useful to us. We must get a copy of the verbatim record of the constitutional debates. I think we would go to SBC, would we? Anyone? SBC should have it, yeah. You know, I mean, or Judge Renaud may. I'm not sure if that request has already been made, actually, but can you follow that up? But thank you very much, Mr. Lavache. You're very helpful. Thank you for all the exhibits. We will be seeing you again. Thank you. And we're looking forward to seeing you again. So thank you. We will adjourn now because our next witness will be in closed session. Thank you. All rise.